Amigonan, damas y caballeros, Aruba por ta orguyoso di e trayecto cu nos a cana y Aruba por ta orguyoso di e ambicion cu nos tin pa haci no unicamente di nos pais un isla cu ta ofrece oportunidad na un y tur, pero nos por ta hopi orguyoso tambe di nos posicion den Reino como e señal di un amistad y harmonia cu ta ofrece un Reino cu stabilidad y trankilidad, pa cual mi ta pidi tambe na nos Gobernador pa transmiti tambe na nos Reinado e confiansa cu nos tin den nos Reinado y e aporte grandi cu nan semper a duna na e stabilidad den nos pais y hunto cune tambe su esposa cu hunto nos por a pasa momentonan hopi remarcabel den cuadra di e celebracion di nos union den Reino Hulandes. Danki pa sirbi nos tambe, señor Gobernador y su esposa, di e forma cu semper nos pais ta resalta unda cu nos bay. Danki, damas y caballeros, ban sigui traha ariba e trabounan cu ta spera nos. Nos ta haciele cu un orguyo grandi den nos historia y nos ta hacié tambe cu un dedicacion na esnan cu semper ta percura pa e historia di Aruba keda inculca den nos curason. P'esey un palabra di agradecimento tambe na Fundacion 18 di Maart, na señora Mary Wever, cu semper a carga e fundacion aki cu alma y curpa y semper tabata tey pa hunto crea den e conciencia y memoria di nos yiunan e realidad tambe di e trabounan grandi cu nos grandinan a haci. Masha danki, Minister di Cultura, señor Otmar Oduber, poniendo un toke special y nobo na e celebracion di 18 di maart e aña aki. Tambe un pabien. Felicitacion, damas y caballeros. Biba Aruba, biba Reino Hulandes y ban sigui traha pa nos pais.